Loron di'ak maluk sira, hasoru malu fali ho ami iha programa Dada Lia. Ba edisaun ohin ita sei ko'alia kona-ba asuntu polémika ró haksolok. Tanba kestaun ró haksolok sai preokupasaun ema hotu nian, inklui sosiedade sivíl sira. Tanba ne'e atu hatene kle'an liután prosesu ró haksolok ne'e rasik no sosiedade sivíl nia preokupasaun, iha ona ha'u-nia sorin ofisiál programa Azar Inocêncio Xavier. Loron di'ak, señór. Loron di'ak ba ita, no mós ba maluk telespetadores sira iha Timor-Leste no mós mundu. Ko'alia kona-ba asuntu ró haksolok. Oinsá sosiedade sivíl nia haree hahú inísiu husi investimentu, maibé to'o oras ne'e ró haksolok seidauk? Ba ami haree katak ró ne'e la devia ita adianta tan osan. No autoridades, prezidente da autoridade munisípiu RAEOA la podia husu tan osan, no governu sentrál la presiza tau tan osan. Tanba sá mak la tau tan osan, tanba kontratu halo hotu ho 13 milhões e tal dólares. Ne'ebé ke ró ne'e dehan atu lori mai iha dezembru, agostu, deskulpa, 2019, iha mandatu señór eis-prezidente autoridade RAEOA, doutór Mari Alkatiri ninia tempu. Nia halo kompromisu katak agostu, razaun tanba sira bele mai, tanba ita-nia Portu Dili mak labele, ró ne'e labele halo atrakamentu tanba ró ne'e boot liu. Mas to'o ikus mai novidade ida Portu Dili ne'e sai seluk fali. I iha informasaun mós segredu, média sira bá to'o iha ne'ebá, no mós iha publikasaun señór José Lobato nian. Hatudu katak kompañia ne'ebé mak kaer obra ida ba ró haksolok ne'e bankrota. Maibé ne'e la hamate prezidente autoridade doutór Arsénio Bano ho ninia xefe boot doutór Mari Alkatiri, kontinua husu tan orsamentu ho orsamentu adisionál 14 milhões. Ne'e dehan ba halo reabilitasaun. Ha'u afoda, iha kustus inísius ba ró ne'e isin-lolon ne'e 13 milhões, mas orsamentu ba halo manutensaun ne'e boot liu fali, orsamentu inisiál la sosa ró ida. Se nu'usá hanesan ne'e ita la sosa ró foun. Sosa ró foun, tansá ita bá investe beibeik ba ró haksolok ida ne'ebé mak la lori haksolok ba Timor-Leste. Ne'e ita hatudu katak ita la kontribui ba salvaguarda ita-nia rikusoin, ita halo malgastus. I tuir loloos iha ne'e, ita-nia autoridades liu Komisaun Anti-Korrupsaun tenke halo prevene, bolu ema sira-ne'e atu halo esplikasaun klaru katak ita-boot sira la podia tau tan osan ba iha ró ida-ne'e. Tanba ita hatene hotu-hotu, la segredu, i ró ne'e sokata aat loos, to'o agora virál loos, i kontinua halo. Agora iha foin lalais fali vizita señór Mari nian ho doutór Arsénio Bano ba iha Portugal. Mai dehan ita atu investe tan 95% hanesan ne'e, tanba ne'e ita-nia asoens. Asoens saida mak ita investe ne'ebá? Agora ita bá hamoris fali kompañia ne'e bankrota ne'e, hanoin ida-ne'e labele halimar. Tanba hatete dala ida tan alerta ba povu hotu. Rai ida-ne'e nia destinu ne'e la depende ba katuas Mari ho Arsénio nia idade. Jadi orsamentu ne'ebé ita hakarak gastus ne'e gasta atu benefisia ba povu. Ha'u hanoin ró haksolok ne'e inklui mós bele halo investigasaun ba kuadru governu konstitusionál, señór Enjeñeiru Pedro Lay. Ha'u hanoin ita mós tenke husu atu investiga. Tanba neste momentu, iha nesta altura, Pedro Lay mak halo kontratu karik ho kompañia ida ne'ebá. Nune'e iha lideransa katuas Mari nian, nu'udar prezidente autoridade RAEOA, husu orsamentu ida hodi sosa ró ne'e. Ne'ebé transforma tiha husi governu sentrál tanba ró haksolok ne'e tama iha jestaun autoridade ZEESM nian. I ho gastus orsamentu ne'ebé ohin ita temi ona, orsamentu katak boot, ida-ne'e kategoria ba korrupsaun ka lae? Tuir sira sini. Ha'u hanoin ida-ne'e ita tama iha kategoria ida, partisipasaun aktu ilísitu ida, tanba ita gasta osan la benefisia ba ema povu, ne'e nu'udar prátika la di'ak. Tanba ne'e ami husu atu Komisaun Anti-Korrupsaun no Parlamentu Nasionál atu la aprova. Liuliu ba bankada Fretilin, bankada KHUNTO no PLP, ne'ebé forma governu ne'e, tenke hanoin ona atu poupa osan ba ita-nia futuru. Ami hatene katak ró haksolok sei la mai. Karik ró haksolok ne'ebé mai mós la'ós ró ida agora daudaun. Tanba sira sei sosa ró foun. Manóvra polítika ne'ebé mak agora daudaun halo daudaun ne'e, ne'e la'ós ona jilid primeiru ida ró ida agora ne'e mak mai. Karik bele halo fali ró seluk ida. Tanba ró ne'e dorok tiha ona. Iha semana hirak liubá kotuk mós Prezidente Autoridade Ró atuál, Señór Arsénio Bano, aprezenta ona prosesu ró Haksolok nian ba iha Parlamentu Nasionál. Iha ne'ebá nia mós dezmente katak nia sei la husu tan aumenta orsamentu ba iha ró Haksolok ne'e rasik. I iha ne'ebá nia mós deklara katak prosesu konstrusaun ba ró Haksolok ne'e rasik atinje ona pursentu 65. I nia promete katak wainhira konstrusaun ne'e remata, ró Haksolok ne'e remata, iha 2023 ne'e ró ne'e sei to'o mai Timor-Leste. Oinsá? Ne'e aktu polítiku, ne'e hanesan bosok públiku. Señór Arsénio bosok públiku. Xefe 14 Maria ko'alia oin seluk, nia ko'alia oin seluk. Ne'e inkompetente, líder inkompetente mak ida-ne'e. La hatudu ninia kredibilidade. Señór Maria, ita sei investe tan osan para ita hetan asoens ne'ebá, ita mak na'in asoens ne'e. Tanba sá mak iha fali enkontru ida ho Parlamentu Nasionál katak sei la husu tan osan. Ne'e bosok. Karik señór Arsénio bosok toman ona povu. Ne'ebé ba ami, ami husu atu povu Timor-Leste tenke hatene moris ne'e na'in. Ba líder sira ne'ebé mak gosta gasta de'it osan, mas la lori benefísiu. Liuliu ba Oekusi oan sira. I tahun 2023 ne'e aktu kampaña, aktus polítiku. Promete bá, promete fali. Ró Haksolok ne'e lori ona be dezastre ba ita Orsamentu Jerál do Estadu. Lori deskontentamentu ba ita-nia sidadaun sira. Liuliu Oekusi oan sira. Ne'ebé mak kada tinan pasa férias, no mós iha eleisaun sira, sira organiza, bá tiha fila mai, estudante sira atu mai mós araska. Traballadór sira fila fali mós araska. Ne'ebé ami hanoin katak ró Haksolok la podia fó tan osan, di'ak liu polísia sira halo investigasaun ida. Lori ona ema sira-ne'e ba tribunál. La podia fó tan tempu ba sira. Ba ami ida-ne'e sériu. Tanba orsamentu ne'ebé mak iha la'ós señór Arsénio nia osan. Ne'e povu nia osan. Entaun povu nia osan, povu iha responsabilidade atu ezije, no mós atu husu, atu hapara. Tanba ne'e ami dezafia KAK, labele lori de'it mak Homs ka sé de'it mak bá, mas lori mós ema sira-ne'e, Arsénio Bano tenke bá. Hakarak mós konfirma Primeiru-Ministru katak ró iha fulan Agostu la mai, Arsénio mak bá Becora. Agora hakarak follow up ho Primeiru-Ministru, lori ona Arsénio bá Becora ka lae? Se la'o tanba sá? Ita hakarak ida-ne'e, ita hakarak líder sira konsisténsia sira-nia desizaun. Tanba labele halimar ho polítika ne'e lori povu ne'e mak bá sofre. Ita debe tan osan, sé mak sei selu? Povu mak sei selu. Lideransa sira moris di'ak ona tanba sira moris ona pensaun vitalísia. Ita-boot sira média mak sei selu, hanesan mós ami mak sei selu impostu para atu harii Estadu ida-ne'e. Sira-nia saláriu, pensaun vitalísia sira simu, sira goza, sira moris di'ak. Entaun ita povu ki'ik mak atu sofre ba sira-nia hahalok ne'e? Lae, ita tenke dehan para. Ita para, husu atu sira labele aprova tan osan, Parlamentu Nasionál labele tau tan osan ba ida-ne'e. Atu tanba agora ita krize globál, krize ekonómika, ita-nia Parlamentu Nasionál, Orsamentu Jerál do Estadu ida tetu fiskál 2022, 23 ne'e ho 3 bilhões e tal de dólares. Ita reseita hotu-hotu foti osan liu 3%. Reforma fiskál ida agora ne'e hodi hatudu ba polítika esbanjamentu. Esbanjamentu ne'e sei lori malisan ba jerasaun tuirmai. Ita lakohi, sinál rai balu iha Ázia hatudu ona, Sri Lanka bankrota. Nia prezidente halai husi nia rai. Povu bá domina palásiu. Ita hakarak ita-nia rai saida? I ko'alia kona-ba konstrusaun ró Haksolok, ne'e ita haree kona-ba fatin estaleiru, ka? Estaleiru. Ita Timor-Leste seidauk iha tanba ne'e mak ró Haksolok nia estaleiru ne'e hala'o iha Portugal. Ne'e Timor-Leste presiza iha estaleiru? Hanesan país, hanesan nasaun ita presiza. Se ita hanoin, ita ko'alia aliñasaun ba SDG, SDG ka ODS, Objetivu de Dezenvolvimentu Sustentável. Ne'ebé governu nia ambisaun katak husi 2011 to'o 2030, povu Timor-Leste tenke hetan moris di'ak. Agora ita hetan tinan 8 de'it ona. Ita tinan 8 atu atinje Objetivu de Dezenvolvimentu Sustentável. Ita mai haree took, governu iha duni seriedade, fokus duni ba iha implementasaun ne'e ka? Infraestruturas bázikas sira no mega projetu sira, infraestruturas boboot sira. Hanesan país ita presiza. Tanba ita lakohi atu lori osan ne'e bá investe, dehan osan ne'e tau para timoroan na'in 30 atu servisu estaleiru. Se timoroan sé-sé mak bá, bele doutór Mari bele hatudu took sé-sé mak bá. Povu ida ne'ebé nia oan, joven ida ne'ebé. Kazu joven ida 5000 ou 800 ne'ebé mak sofre Portugal, mak servisu estaleiru ne'e ka, joven seluk ida, la'ós ema Timor. Ka polítika fahe dosi ba malu. Benefísiu estaleiru ne'e ba povu rasik. Ita hakarak atu loke buat ne'e para benefísiu ba povu. Ita lakohi orsamentu aprova iha Timor ba fó moris povu Portugal. Ita-nia provínsia la'ós Portugal, ita provínsia, ita nasaun Timor, ita-nia munisípiu mak 13, 14 agora daudaun. I orsamentu ne'e investe ba sira-ne'e mak povu Timor, sira-ne'e mak kontribui luta ba operasi ka no lori povu ne'e ba, lori ita-nia rai ne'e ba vitória, independénsia totál. Entaun oinsá mak iha mandatu be lulik ida ba povu, ba lideransa sira, oinsá atu libertasaun ba povu ne'e. Entaun ne'e mak konseitu dezenvolvimentu. Ne'ebé mak iha planu estratéjiku dezenvolvimentu 2011, 2020, ne'ebé ita projeta 2011 ba 2030, ita aliña iha SDG. Agora SDG pontu 17, ita ko'alia kona-ba dezempregu. Ita-nia dezempregu aas. Traballu infantíl. Labarik ona semana rua kotuk mate tanba inan-aman la servisu, utiliza labarik sira ba fa'an mantolun, fa'an haas, ikus mai mate. Agora Estadu halo rekompensasaun ba família. Jadi polítika de governu, ita ratifika ona konvensaun sira-ne'e, direitus das crianças. Ita ko'alia kona-ba saúde. Krize ai-moruk ospitál. 2021, 22 tau orsamentu boot. Mas tanba sá ai-moruk la iha? Agora, buat ida agora daudaun iha komunikadu da imprensa, Konsellu Ministru fó sai ida ai-moruk sira agora ne'ebé mak durante ita konsulta ne'e, ai-moruk ne'e kontaminadu no la di'ak. Entaun ita-nia isin-lolon agora hanesan. Labarik sira ne'ebé mak durante ita bá ospitál, ai-moruk amoxicilina, temperatura sira ba infesaun sira-ne'e, kuaze ke la iha, ita sosa ai-moruk sira be iha apotek sira. Entaun ikus mai prova katak ai-moruk ne'e la iha kualidade. Ida-ne'e, ita sira katak, oinsá mak ita la tau osan ne'e ba hadi'a buat sira hanesan ne'e. Ita bá tau fali osan ba ró mate klamar. Ne'e ró mate klamar. Ró ida ne'ebé mak temi de'it, mas la mosu, dezaparesidu. Ró dezaparesidu. Ró lakon, ró lakon, ró mate klamar. Gasta osan terus, ita la iha serteza ba ró. Iha kestaun estaleiru rasik, ita hatene katak Timor la'ós de'it ró Haksolok, ne'ebé ró barbarak, dala ruma ró nakromak sira-ne'e mós tenke ser ba halo Tenke halo dock fali iha Surabaya. Mas oinsá mak ita la halo ita-nia tasi sira be mak iha atrasaun no estaleiru para depois investimentu ne'e? Para ita haree iha kontribuisaun ba ita-nia GDP, no mós GNP. Ita fó servisu ba timoroan, timoroan kontribui mós ba ita-nia impostu, taxa sira. I kompañia sira be mak loke lisensa, ita fó lisensa ba kompañia boot sira halo joint venture ba iha estaleiru ne'e. I ninia empregu sira fó ba ema timoroan sira. I osan ne'ebé mak Estadu halo kontratu mós ho empreza timoroan sira. I ita ko'alia kona-ba timorizasaun. Se agora se ita la investe didi'ak, ita la fó oportunidade ba timoroan, ikus mai, ita sei moris kiak iha ita-nia rai rasik. Ohin mós, iha inísiu ita-boot ko'alia ona kona-ba medida husi ró Haksolok ne'e rasik. Antes ne'e, prezidente anteriór ne'e hatete katak dehan, Doutór Mari Alkatiri dehan ró ne'e boot liu, ita-nia portu la sufisiente para atu menasir. Entaun, oinsá medida ró ne'e rasik ita-boot? Agora ha'u hakfodak, ró Haksolok ne'e hanesan boot liu fali ró sira turista sira uza mai. Ró Amérika nian doutór sira mai. Ró ne'e boot, bele atraka tan hanesan ró Haksolok ida. Ha'u-nia ró Haksolok ne'e bele tama ró amerikanu laran bele hela, mas ró ne'e bele atraka tan hanesan maka ró Haksolok labele mai. Ne'e, jadi, portu Tiba, portu Dili kloot. Agora portu Tiba de'it, hanesan mak la mai to'o. Lori mai ba, lalika bosok, promesa loron kalan. Ita lakohi líder sira, líder sira da, kuidadu. Ita-boot sira-nia statement ne'e nu'udar edukasaun. Figura públika ninia desizaun, ninia palavra, iha uma edukasaun. Kuandu se loron-loron ita mai promove kampaña lia bosok, ita-nia jerasaun aban-bainrua sei sai bosok-teen. Se aban-bainrua ita-nia jerasaun bosok-teen, labele fó kulpa tanba jerasaun bosok-teen. Tanba aman sira bosok-teen antes tiha ona. Ita hakarak ita-nia sosiedade sai bosok-teen? Ita lakohi. Entaun para ona ho imi-nia propaganda baratu sira. Di'ak liu tau buat ida ne'ebé mak loos. Se falla ona rekoñese fallansu ne'e. Labele mai bosok beibeik povu ida-ne'e. Tinan 450 kolonializmu portugés mai bosok, tinan 24 Indonézia mai bosok, ita ukun an tiha, líder ida uluk ne'ebé mak luta ba lia loos ne'e hakarak mai bosok tan. Ne'e ita la aseita. Ne'ebé ha'u hanoin se orsamentu ohin ha'u hatete ne'e, ita-nia infraestruturas bázika seidauk di'ak, edukasaun profesores kontratadu sira seidauk hetan kontratu ida klaru, matéria didátiku, ospitais, klínikas, sentrus, áreas remotas la di'ak, ita-boot sira haree, foin lalais iha Bobonaro virál loos, família ida atu partus, telefone ba ambulánsia, depois ambulánsia bá, família halo saida? Lori trek mak tula ema ne'e mai Maliana. Será que ita líder sira haree ida-ne'e ka? Timoroan barak ohin loron empresta ema nia osan liu ne'e ba tuir ajénsia sira, ohin loron moris terus iha Portugal. Sira finje la hatene. Agora, ida-ne'e bele sai ona kampaña polítika. Ne'e sei sai produtu polítiku ba aban-bainrua partidu sira. Ai, sira-nia ukun mak sabrá, ba sira hotu. Mas sira mak konspira, sira mak kontribui ba dezempregu ida aas. Ne'e tanba sira-nia aktu, sira-nia komunikasaun polítika ne'ebé mak la di'ak, ikus mai afeta. Tanba ne'e ba fila fali ba rohan Haksolok, ita la podia investe osan ba rohan Haksolok. Di'ak liu ita investe ba ita-nia infraestrutura sira-ne'e, ita-nia portu Tibar agora lansa tiha ona, novembru agora atu lansa, i ita-nia atrakamentu sira ne'ebá. I buat ida ne'ebé mak ha'u foin rona iha semana rua kotuk, maka karimbu iha portu Tibar seidauk iha. Buat ki'ikoan sira-ne'e mós ita labele rezolve, hanesan ita foti osan ba rohan Haksolok ida la mai. Karimbu iha imigrasaun iha portu, aeroportu Dili mós la moos. Oinsá mak la hadi'a buat sira báziku sira-ne'e? Ita sosa lostro ida nein mai tan, nein tula tan ita, ita gasta de'it osan. Orsamentu boot. Ya. Tapi antes ne'e, semana hirak liubá mós deklarasaun husi Mari Alkatiri, lideransa nasionál Mari Alkatiri mós nia dehan katak 2023 ne'e ró ne'e to'o ona iha Timor-Leste. Ha'u la fiar ró ne'e atu mai. Ha'u la fiar tanba sá ha'u la fiar? Bosok desde ke 2017 to'o agora. Tinan lima, moris ho boatus no la serteza. Tanba ne'e maka, ko'alia kona-ba buat seluk ha'u bele fiar karik, mas ko'alia kona asuntu rohan Haksolok ha'u la fiar. Karik rohan Haksolok ne'e mai mós la'ós ró ida saukate ida agora, agora tema atu mai. I ró seluk ida, karik mak sei mai. I ita bá investe fali iha Portugal, ita bá selu taxa iha Portugal, osan ita investe ne'ebá, ita-nia lisensa sira ita investe Portugal. Nia retornu saida? Retornu saida mai ita-nia rai? Agora, ema na'in-30 ida agora, doutór Mari dehan ne'e sé? Rekrutamentu ne'e husi Timor ba? Ka sira ne'ebé mak ohin loron toba loroloron ninin ne'ebá mak atu bá servisu iha Portugal? Ka ema seluk? Favór ida tenke transparente no akontavel. Ne'ebé dala ida tan ami aviza, ami fó hanoin ba ita-nia líder sira, se katuas ona, imi deskansa ona ba. Lalika halo be polítika ida hanesan lohi tun sa'e. Imi idade ona, ami respeita imi, mas buat ida hanesan ko'alia la inserteza ne'e bele hatún rasik imi-nia kredibilidade, imi-nia saida, imi-nia dignidade. Ami haree ami triste kuandu loron-loron imi ko'alia buat ida la mai. Ha'u mai fali lori sira-ne'e fali. Hanesan líder ba Estadu, figura líder nasionál. Ha'u hanesan doutór Arsénio Bano, ha'u ladún mai tanba ami jerasaun firma hela. Ne'ebé nia bosok aban-bainrua ita sei haree malu. Mas hanesan katuas Mari, ha'u katuas seluk ne'e, ita respeitu sira, mas favór ida para ona ho propaganda ida la inserteza ne'e. Tanba ha'u temi, imi-nia asaun sira, imi-nia diskursu sira, ne'e nu'udar referénsia. Referénsia ne'e nu'udar edukasaun. Se imi loroloron ko'alia buat ida la inserteza, aban-bainrua, maun Mari sira uluk mós bosok, ami mós bele bosok. Entaun povu sei la fiar ita. Dala ida tan, ema ko'alia kona polítiku sira bosok lai. Polítiku la bosok. Agora, ema ukun la hatene, ema gosta bosok povu, ohin hatete ida, hatete. Mas ita hakarak rezolve, ita hakarak fó duni ita-nia dedikasaun ba povu. Mutin, mutin, metan, metan. Ida ne'ebé ita bele, ita bele, ida ne'ebé ita seidauk bele, seidauk bele. Para sukat ita-nia kapasidade. Labele ansi. Ne'ebé buat sira ne'ebé mak hanesan ró Haksolok ne'e sei la mai. I ró Nakroman, ró Transip dua mós agora problema iha ministru Agostinho nian, to'o agora ita la hatene ka nia prosesu. Barku Ramelau. Barku Ramelau, buat sira hotu, ró ona, ró ida sa Kairala nian. Agora, ita presiza hadi'a investe ba buat sira ne'ebé mak ita-nia matan laran. Duké ita bá investe buat ida ne'ebé mak, ne'e sei ita cakar SDSB. Ró Ramelau, ró Haksolok, ne'e sei SDSB. Susah dapat, senang beli. Ita sosa hela de'it, mas ró ne'e la mai. SDSB kona ka la kona, ita sá siik de'it. Ne'ebé ita lakohi dezenvolvimentu ne'e ita lakohi siik. Ida dala ida tan para ona ho imi-nia propaganda polítika. Tanba Agostu bá, Agostu fali, Agostu dala hira ona. Agostu dala lima ona. Ró la mai. Ne'ebé ita la hatene ró sira naran fali Agostu mak bele mai karik. I bosok mós ita-nia madre sai tinan sarani. Madre Guilhermina, ho Bispu Dom Carlos, bá fó vizita tiha Mestre Roni la mai. Madriña, imi bele konfere took madriña, oinsá agora sarani atu mai duni ka lae. Ita haree hanesan. Oke, ita ko'alia kona-ba ró sira ne'ebé daudaun hala'o operasaun iha Timor-Leste, ho kondisaun Portu Dili, oinsá sosiedade sivíl nia haree ba ne'e? Ró sira-ne'e hatama duni reseita, sira rota oras mai iha Estadu Timor-Leste. Ya, agora, ita ko'alia kona-ba ida-ne'e, ita iha retornu. Iha retornu tanba ita haree tuir lei ne'e, kuandu hira ró sira para iha ita-nia tasi, kada loron sira selu. Selu. Ne'ebé tanba ne'e maka lori duni retornu ba ita-nia rai. Oinsá maka agora di'ak liután, maka ohin loron ita haree ita iha portu rua, portu ida Dili ne'e ita konserva portu turístiku, i portu ida Tibar ne'e mak kontribui ba ita-nia indústria, movimentasaun ekonómika. Ne'ebé loron-loron ita bele haree, ita observa, kontentór sira loron-loron la'o maka'as loos iha Tibar mai Dili. Ne'e hatudu katak ita-nia, ita kuandu haree, ita hanesan ema simples, kuandu haree, kuandu loron-loron mak kareta halo movimentu maka'as, signifika ita-nia sirkulasaun dinámika ekonómika ne'e la'o, sirkula ekonomia ne'e la'o. Mas loron rua tolu mak kontentór la la'o, ida-ne'e mós bele kontribui. Agora, pergunta mak ne'e, ema lori tama mai, ita-nia mós sai ba iha ka lae? Ema sosa buat ruma mós ita-nia ba iha ka lae? Ka ita sosa lori. Ema tama mai ho sasán, ema fila lori osan. Ita mós tenke iha produsaun ruma para kontentór tama mai, lori sasán, sai mós lori sasán. Para atu iha balansu. Se lae iha ita ko'alia retornu, dala ruma ladún boot. Tanba saida, ita nasaun konsumidores, ita la'ós nasaun produtór, entaun dala barak ita tama sasán barak duké sai. Ita tenke tama sai hanesan. Ne'ebé ba futuru, ita hanoin, iha investimentu, haree took merkadu ida agora daudaun ko'alia kona merkadu livre, ne'ebé mak iha, nia efeitu mós tenke haree, se ita ko'alia merkadu livre, monopóliu pasar ne'e iha kompañia sira. Oinsá ho ita-nia povu ki'ik sira bele kompete iha merkadu livre ne'e ka lae. Ho portu rua ne'ebé daudaun agora funsiona, ita hatene katak Portu Tibar mós fim de novembro ne'e mak dehan atu lansamentu, maibé nia prosesu bele ne'e komesa iha. Saida mak sosiedade sivíl nia persepsaun ba oin ho portu rua ne'ebé halo operasaun? Ya, ita hein katak ita-nia rai viziñu sira bele uza mós portu ne'e. Iha konektividade entre husi Kupang, husi Indonézia, ou karik, ou buat ruma, sira bele uza halo atrakamentu ne'e, depois mak bele lori sai ba sira-nia rai. No mós Portu Dili, ita tenke konserva nu'udar sítiu istóriku mós. Tanba Portu Dili ne'e nu'udar fatin primeiru ba levantamentu invazaun Indonézia tama Timor. Jadi, ita labele halakon ninia, entaun ita sei hetan ró kruzeiru ne'ebé mak mai beibeik, ita hein katak parte Ministériu Turizmu, Komérsiu, bele dezenvolve tan servisu parseria sira, oinsá mak atu bele lori ita-nia turista sira mai ita-nia rai-laran, hodi nune'e lori investimentu ba diretu, indiretu ba ita-nia sidadaun, ba ita-nia kofre Estadu. Além ne'e mós, ita hadi'a liután, ita-nia, ha'u hanoin Portu Tibar, portu ida ho kualidade internasionál. Ne'ebé bele fó servisu ba joven timoroan sira. Além de joven timoroan sira servisu direta, no mós ema sira bele mai hela iha Tibar, iha fatin sira-ne'e, nu'udar fatin ba saida, ba guest house, ka buat sira-ne'e, ne'e lori ona ita-nia reseitas ka investimentu direta ba povu. Se ema kompañia ruma mai aluga ita-nia fatin ne'ebá, nia retornu ne'e ba ita-nia povu direta, indireta mós ba kofre Estadu. Maibé ho funsionamentu portu rua ne'e no mós operasaun ró, ita haree normál, hanesan ohin maun dehan, ekonomia ne'e la'o di'ak ona, maibé nesesidade báziku iha merkadu ne'e kontinua sai ba beibeik. Sin, tanba ita-nia impostu, aplikasaun, tanba tuir informasaun ha'u rona katak aplikasaun impostu boot. Se impostu boot, kompañia sira tenke hasa'e sira-nia folin sasán. Agora, ita hakarak haree lei investimentu, lei impostu ne'e, sira tenke sosializa ba povu atu hatene. Liuliu Ministériu das Finansas, ba Auditoria no Impostu nian, tenke halo sosializasaun ho parte hotu-hotu, liuliu sosiedade sivíl no parte akadémiku sira atu hatene kona-ba ida-ne'e. Hodi nune'e ita bele ajuda mós ita-nia povu sira. Tanba ohin loron, loos duni, ita iha portu ida di'ak, maibé sasán mós folin. Folin sa'e. Sa'e nafatin. Ne'ebé ita la hatene, oinsá mak ita atu bele rekupera. Aleinde la'ós de'it portu ne'e, maibé tanba ha'u-nia deskonfia ne'e, tanba hanesan uluk, tanba iha programa sesta bázika. Sasán hotu ita sosa tiha, com certeza, ita-nia kompañia sira, vende, empreza sira ne'ebé fa'an, distribuidór sira, manipula presu. Ida-ne'e mak akontese. To'o ohin loron, mina Bimoli ne'ebé uluk 4 dólar 50 centavos to'o 6 dólar, agora mantein iha 9, 9 tuur mai 7, 8 dólares. Oinsá saláriu mínimu ida 115 ne'e, nia sosa tiha mina, sosa foos 14 dólar, 13 dólar. Fulan-fulan nia la'o, se nia sa'e bemo dala rua, bemo ida loron ida quarter, kalan pulseira. Fulan ida nia selu 30 dólares, PP. Oinsá mak ita hetan ema ne'ebé la rai. Entaun ema la moris di'ak nafatin. Atu atinje be meta ida be objetivu dezenvolvimentu sustentável ne'e, ne'e la sustentável. Ne'ebé ami hanoin katak ho Portu Tibar ne'e, ita tenke iha tan melloramentu sira di'ak liután, ne'e bele ajuda ita-nia sidadaun sira. No se ita fó taxa karik, taxa ne'ebé razoavel. Tanba ha'u mós haree revizaun ba polítika fiskál ne'e ikus mai nia efeitu ba ita-nia sidadaun sira. Parlamentu sira ko'alia kedas 2007 to'o agora, ko'alia kona-ba kapasidade de kompra. Maibé agora se ita sa'e folin, sa'e taxa, oinsá kapasidade de kompra ne'e sei kontinua mantein ka tun fali. Entaun ida-ne'e ita haree took parte ekonomista sira, liuliu Ministériu da Ekonomia e Finansas, atu haree took ida-ne'e oinsá mak atu bele ajuda ita-nia sidadaun sira liuliu iha ida-ne'e. Tanba ohin loron ita ko'alia kona-ba hahán, ema sira ko'alia kona-ba nutrisaun. Ema ko'alia de'it loron han dala tolu, naran han de'it. Ko'alia kona-ba bee moos, sira ko'alia kona-ba bee ida moos loloos. La hatene tanke sira di laran oferese bee ba ita moos ka lae. Tanba sá mak ema ohin loron rins barak, moras pulmaun barak. Ita inan isin-rua sira dala ruma mosu moras oioin, inan sira-nia ováriu moras, dala ruma infesaun ba bebé sira. Tanba ita seidauk iha laboratóriu ida atu estuda kona-ba ita-nia bee sira-ne'e moos ka lae. Ida-ne'e mós seidauk rezolve, orsamentu ba bee moos la to'o 1%. Loron-loron iha kapitál Dili sei menus falta mate ba bee. Ne'ebé ita-nia retornu ka, ita-nia reseita sira ne'ebé ita hetan ne'e, pelumenus atu kontribui ba melloramentu direitus ka nesesidades bázicas. Tanba tuir perspetiva direitus umanus Nasoins Unidas nian, bee ne'e ida elementu importante iha direitus umanus. Se ohin loron mak povu kamia, povu kakeu laran, la asesu ba bee moos, ne'e Estadu partisipa ona iha violasaun direitus umanus, aktu omisaun. Ne'ebé kuaze Dili laran, ema loron-loron, Tasi Tolu loron-loron. Ha'u hela iha Tasi Tolu 5 anos ona, ha'u sosa bee tinan 5. Semana-semana sosa bee. Katak bee moos seidauk sirkula di'ak iha Sirkula di'ak. Oinsá ne'e mak ita fila fali. Ita-nia investimentu sira-ne'e refleta duni ita-nia sidadaun. Ita hakarak liberta duni povu ne'e husi mukit ho kiak para atinje metas objetivu dezenvolvimentu sustentável iha tinan 2030. Ita tinan 8. Ita tinan 8. I parlamentu sira mandatu ikus sosa tan Pajero 30 ba deputadu sira. Agora ha'u la hatene mandatu ikus sira atu fiskaliza sé. Iha mandatu ikus sira aprova para lori povu nia sasán ba uma. Ne'e asaun lala'ok. Ampu, ne'e hanesan 99. 99 milísia sira leba ita-nia sasán ba rai tasi sorin. Agora ita-nia deputadu sira mandatu ikus lala'ok povu nia rikusoin, liuhusi sira-nia rejimentu ida ne'ebé mak la a favór povu nia moris ne'e, sira sosa kareta tan. Deputadu sira saláriu di'ak. Funsionáriu level 3 bele brani kréditu iha banku sosa kareta. Hanesan sá deputadu? Security ida, ho povu maubere eleva ida, bele sosa kareta Avanza sá, hanesan sá deputadu saláriu stabil loos. Per diem loron-loron ba asina de'it lista prezensa mós hetan osan. Hanesan sá mak labele sosa kareta. Ne'e moe boot ida ba ita-nia estadu. Oke, di'ak, obrigada barak ba señór nia Esplikasaun no mós informasaun sira ne'ebé ita-boot fahe. Espera katak ho hanoin di'ak ne'ebé husi sosiedade sivíl hato'o bele fanu lideransa sira atu nune'e sira bele ukun povu ho di'ak, no bele lori povu ne'e moris ho di'ak. Mak ne'e de'it edisaun Dada Lia ba ohin nian, husi Farol, ha'u Zefa Parada, hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu, hato'o obrigada i loron di'ak. Loron di'ak mós ba ita. Oke, obrigada.